marihita, pajumpa kita muse di palito namek meton, laho manguduti edisi nang salpu, iman liang partabunian ni Tuan Pilgram, narak martabuni parbarita nauli, doh parjuji disada liang nabuni. Alai asing bedo yanggo sibosirina, ubay na martabuni nasida. Atik pe rak pajupang nasida gabe rak martabuni di liang na di hutagaol peatalun baligi. Denggado musay parsauran dalam masay holondo rohani Tuan Pilgram di si Antonius siahaan. Imana say sinuruna mangalap idahan asadong panganon nasida di liang partabuniani. Adorak somate Tuan Pilgram uju marsahit posai bana di Lagubuti tahun 1910 di tonahon ibana do asaro si Antonius mamereng ibana adorak sotos hosana adorak sota turuson taedeho majolo bukwede nomor 510 sia nang dililida haposan ma di debata. Tarbigo majoni Kristus, todos vitano bataki, isela sumia honrosa, isela koko donan, itasli naik marane, nangirega hapusema. Ringas malam membuat berita itu hantai Tuhan kau ada di Naholo asara potan dosa kita sedih naik marane nangilega hapus sama. Ia liang partabunian ni Tuan Pilgrami di Gohari doi liang ni Tuan Warnek. Puasa gawe di Gohari liang ni Tuan Warnek sasitongna Tuan Pilgram do parjolo halak sibotar mata bernida liangi. Alai Tuan Warnek Tuan J Warnek ma parjolo masuk tu liangi masai bagas. Ala liangi masih bagas di jalan berbilut-bilut. Sahak doin naik tu huta barat. Tu silidung liangi. Jadi mulalah halak masuk tu liangi ala berbilut-bilut doi olo do lilu lau haruar dangi boto. Ala ni saya didok do isena masuk tu liangi dibuat mabonang. Dibuat mabonang dirahotom di baba pitu ni liangi dirahotom mehubba di pausung-usung sahat tu dia tu bagasan. Jadi mula-mula ibana imam musai pai huti-hutonna unang lilu di bagasan. Ia liang partabuniani di zaman ni akamisionar di Gohari doi liang ni Tuan Warnek. Tang binoto dung nuain manang nahok do pei di dok Goarna liang ni Tuan Warnek. Ima nanya dopan ni Tuan Pilgram di peatalun. Atik pe marbosir siap pangaliliw tu ibana pola mapurus alai hok do di pausung-usung ibana yang go barikan nauli manang tu dia pe. Ai ido pos ni rohan ibana korodo sugut akka bangso sian ganuk bangso tahe madapoton sinodang ni barita nauli. Ima natar surat di Jesaya 10 ayat 2 doh tol. Ai idama haholomo do makuku pitana on jalhagulabon akka bangso alai nabisar ne majahuba di atasmu jala marsinodang hamuliaun na di atasmu jadi dapotonon ni akka bangso parbegu mapanodangmu do akka raja madapoto sinodang nang bisar diho. Atik pemarbosir sian pangaliliuni alai dang masohot ibana yang go mabuan barita nauli itu akka jolma jaladang masohot ibana
maka tidak kon gowar nitu hatai manang sari hari ke nang dililida haposan ma di debata. Imajolo pinatolhas di edision. Paju papahita mo se di edisi na mangihot.